Hatüowa All India Radio Kohima, hipak ngoipu phei jamshe tenapu teman Konyak taitam ükong wangnang. Tenapu ngaolan pha tamnang Songmat Wangnao. Üwangne ükeng nyulan jaiye tamnang. Nagaland 14 tribal hohos, jat 14 min me ompu-a jane sepesa yonglak jingne tempu, nyi she linge yelak jingne mong. Solution yeshonpa peiye tamlak jingne. Indian Meteorological Department-e Doppler Radar Weather Station state nopu jingne Kohima me linge tamkelak. Üne Union Minister of Civil Aviation Jyotiraditya Scindia North East India te aerial shinlak lam wok epe wange tam. Ngaolan khoi-a jai tamnang. 14 tribal hohos Nagaland mepu, state mepu jat 14 lan shepu min me ome, Naga Solution jeng me shao te, taisho yahpu ülang lan shepu, nyi she linge yelak jingne mong. Taisho yahpu-a Commissioner Guest House Kohima me hatwok nyih emergency meeting ngohpu hipak me yahyangki. Ngaolan jam me sheye, 14 tribal hohos-a pha tampu me Central sokali Representative A.K. Mishra te yi eno ne mongmeipu iye tam, political jeng me ngaopu, showa tamlak jingne, chingmei ülam me ngangpu phei linge hao tampu jingne. Tüopa jeng me apex tribal hohos ünyu, Naga political jeng te tai ngaopu khonglan shepu te yoppe tong, tüopa ülam teme yah-e yeshonpa agreement te sign ne menglak jingne. Ükhong te tai ngaopu yah-e shingne tamme, aoyinne tribal hoho woipalan üne, Naga civil khongtüp woipalan te nyamshaowe haolak-ei, imante laiye nanne yengohlak she i. Meeting me ünyu i tampu-a hanghe resolution ne jiyahpoi Naga hoho-a yahpu te laiye yeji kema-a Nagaland mepu Nagas lan-e yahpu she yeleilak. Hangjingne Nagaland mepu Naga jat ja nehoi Naga hoho phei shinne yeji kema affiliate ne mengpu yenang. Tüo jingne 14 apex tribe hohos i tampu-a hanghe lam ne jiyahpoi Nagaland mepu Nagas jingne ipu lam te Nagaland mepu tribal hohos-a hei leilak. Paowe meeting me nyi she i tampu-a tribal hohos jane sepesa yonglak, Nagas jingne solution yeshonpa peiye tamlak jingne. State Nodal Officer for Meteorology üne Additional Director, Soil and Water Conservation Department, K. Kekiho Sohe, Indian Meteorological Department te, lintepu hatpeli nyih pei, i jing toishao Mausam Bhawan me, yah-e linge wangphei me tüopa nyoijing te üwangpa ne peipu ngohnang. Pajei te yoiyoi division heads-e pone yah, üne lam lampu issues üne technologies jeng me ngao, state te kao pha tamme yinne ngohlak jingne. Tai ngaopu hipak me iman-e nodal officers te iye tam, Doppler Radar Weather Station ja Kohima me state nopu jingne linge tamlak, Automatic Weather Station, AWS, Kohima Helipad me pilot project jane yah-e linglak, wanglen meiye hatlak üne pu-e tailak jingne, üne Agro AWS network japong, soil moistures üne soil temperature sensors ome, Krishi Vigyan Kendras, wankon nyoijing me teningpu wangpeng, Kiphire üne Mokokchung me ange tamkelak. Paowe IMD officials, modern technology sheyong she paowe phalak üne, ngoikelak hipak me ülao taitamlan phalak jingne janne tam. State me officials, helipads, lanshipu me yeshonpe AWS linge tamlaklan ompu phei. Minister of Civil Aviation Jyotiraditya Scindia menyih virtually North East India te shinlak aerial lam wok epe wange tam. Tüopa lamlan-a Kolkata mepu Guwahati, Guwahati mepu Aizawl, Aizawl mepu Shillong, Shillong mepu Aizawl, Aizawl mepu Guwahati üne Guwahati mepu Kolkata she ngohnang. Ministry of Civil Aviation ipu-a tüopa lam me wanglen kemlak jingne region mepulan-e hipak laowe yupu ngohnang. Taitam me ngaoyange Scindia ipu-a North East me wang 2014 me airports wok hei ngohyangki. Hüpoi sha-a wangpeng 7 mong me airports 15 te yonge üne ngohnang. Pajei ipu-a taowe haowe tampu kaiye sokari North Eastern States te wongpong ne menge taiye lingpu iye tam. Minister-e paowe ipu-a Krishi Udan Yojana phang me 16 airports leye ya region me toilam saiye taipu me shaomeipu paowe phalak jingne. Senior journalist üne advisor of Kohima Press Club, Kopilo Krome-e nyanpu poems collection Beloved, MLA Kriho Liezietsu, Kohima me menyih release ne menge tam. Pentril Publication House-e publish ne mengpu author-e tüopa poems-a late 80s üne early 90s hipak me saye jimme nyanpu ngohnang. Tüopa sheyongpu jing Nagaslan aoyin i yekümpe shaoshi-e shangpu phei hüwante nanne ngohpulan jingne tai taopu phei. Iman ümeng wünne yo-okpu, üne pe meiye yo-okpu wangpeng me ngohyangki, hangjingne ünu toi kange lingpu, chingmei üne freedom te kenpu Nagaslan me yemeipe ngohpu ju hipak me. Kopilo Krome te i jing toi showe Beloved kaiye i toi ümei peiye tampu te yi ino ne mongmeipu i tamme MLA Kriho Liezietsu monghümpu iye tam, i jing toiye lai ipulante, i taipu jutai phei shinne taiye taone tamlak, üne taowe üyin te sheyong she yi-e none tamlak. Kopilo Krome author talk hipak me ipu-a, Pajei i nyan wangpu-a i taipu jutai nyanpu ngohnang, i mongshange ngohpu hipak me, i jei Zokepe 15 August 1987 me, Kohima me la keppe toiyang phei me, ütinglak ke yo-okpe ngohpu jingne nyanpu ngohnang. Publisher of Pentril Publication House, Vishu Rita Kroja, tüopa lai jeng me iye taipu iye tamme, tüopa jamloiye wongpong art toi ngohnang, ünyei ne tenyihpu jinlalan jingne she iye tam. Kroja ipu-a tenyihpu nahalan, taitaowe yengohpu toilam jeng, author-e tüopa lai me nyanne ngohnang she iye tam. Election Commission of India üwangpa edition National Essay Competition on Election and Democracy yahkelak. Contest-a India International Institute of Democracy üne Election Management üne Jindal Global Law School jamme organize ne meng. Contest jingne topic-a Legal Framework for Social Media Regulation During Election yeji kema-a ECI Roles in Protecting and Preserving Electoral Democracy ngohnang. Entries jingne jimpu ükümpa nyih November 21, hipak 11 mepu 8:30 PM ngohnang. Ngaolan paowe shinge yahlak jingne mongha taipu kahtalan www.eciessay.org yeji kema-a eciessaysupport@igu.edu.in te login ne menge leipu oklak. Teman-e All India Radio Station Kohima mepu ngaolan yelakpa jaitamnang. Üne hatüo ngaolan AIR News Kohima YouTube channel me-o jaipu oklak. Milad un-Nabi or Eid-e-Milad mo-a Prophet Islam Hazrat Muhammad Sahib pupu nyih monang. Tüote ünyu un-Nabi mean e-Milad Nabi Day, Muhammad pupu nyih yeji kema-a hipa pupu nyih she inang. Teningpu wangpeng Gregorian calendar me ngohpu kih-e Eid Milad un-Nabi October 18 ya ün me wanglak üne ngainyih ün me shoklak. Vice President M Venkaiah Naidu ipu-a, üjao hipa-e kahta nyuha te khakshupu lam, teke okpu, nanne okpu üne jai hei nao jane shepesa taipu haowe tamnang. Vice President-e monghümpu iye tam, Prophet Muhammad jintepu jingne ngaolan yelakpe pha woiye tamnang, shepesapu khongtüp üne kahta ümei ne linge tampu phei. Governor of Nagaland Professor Jagdish Mukhi, Eid-e-Milad taitam me Nagaland mepu kahtalante i jing mongmei ngaolan pha tam. Governor Mukhi ipu-a, tüopa taitam ma jaja te ishe-e, ünyei üne nyaipu phei yahnang, ünyei ne wongpong ne mengpu lan üni toiye nanpalan te. Pajaiye lanshipu te Eid-e-Milad COVID-19 ülam te woiye molak jingne yoppe tong. Governor-e tüopa taitam yelakpe lanshipu te virtue, chingmei üni shepe shapu phalak jingne taipu iye tam. Chief Minister Neiphiu Rio-e Eid Milad un-Nabi, Prophet Muhammad pupu nyih taitam me lanshipu te best wishes pha tam. Tweet me Rio-e monghümpu iye tam, hongli mongmeipu phei yahpu taitam me mongmei üni moiman imante wangman-e tamlak. Deputy Commissioner Mon, Pradhan Mantri Garib Kalyan Package, Insurance Scheme for Health Workers Fighting COVID phang me lak tijapen sanction ne mengpu health workers noksa kahtalan yakte pha tam, COVID-19 duty Primary Health Centre Naginimora Mon phang me linge ngohwante COVID kaiye lipu noksalante ngin-a lipu healthcare workers ishiko bank account te hane tamyangki. Nagaland me COVID-19 positive cases üla 16 me nyih tüo, tu meiye yepu üni ja lipu ome. Tüophei confirm cases pongshaiye 21127, aope tak mepu meiye yepu cases-a 29676. Üni tüopa tak sha ülipu pongshaiye 606 ngohnang. State me COVID-19 active cases 272 ngohnang. Üni India COVID-19 te waiye kahtalan 100 crore te vaccine keplak jingne ngangpu phei All India Radio-a lanshipu kahtalan, doctors, nurses üni ülaolan te tüopa ya oklak jingne linge tampu te salute pha tam. Tüophei jamshe teman-e jaipu lante COVID phei hokke yongpu-a manshopu khei kentinge ngohlak jingne inang. Teman-e jaipalan aoyin vaccine man keppe ngohyahpei, yeshonpe keplak üni ülaolan te-o jamlak jingne yoppe tongnang. Mo hipak me yaphen lüm te woiye linglak, julom yahlak, feet 6 üpa tei jaiye ngohlak, yak üni shita jawa anglak. COVID phei shinpu ngaolan paowe shinge yahlak jingne National Helpline Number 111239714 üni 1175. Üni State Helpline Number 1811351119 ngohnang. Ngaolan shaoshan me ükengnyulan ja me phayenang. Nagaland mepu 14 tribal hohos, jat 14 man me ompu jane shepesa yonglak jingne tampu, nyi she linge yelak jingne mong, solution te yeshonpe peiye tamlak jingne. Indian Meteorological Department-e Doppler Radar Weather Station state nopu jingne Kohima me linge tamkelak. Üni Union Minister of Civil Aviation Jyotiraditya Scindia North East India te aerial shinlak lam wok epe wange tam. Tenapu ngaolan sha Kerry iman khongolokpu hemje.